Hey, үтүмэ үтүө кэһинэн буохтун күндү доҕоттор, эһинигитигэр сайын Сахам сирэ диэн биэрии. Бу биэриигэ биһи кэпсэтиэхпит. Инстаграм, ТикТок, ВК кылгатан эттэххинэ интернет ситимигэр биллэр дьоннор тустарынан. Ону бүгүҥҥү биһиҥҥи киэһэҥҥи биэриибитин арыйар Аскалон Барашков, Аскалонидзе. Дьэрэ күндү доҕоттор, эһиннигитигэр блогер, ырыаһыт, вайнер, тамада, кинорежиссер. Бу барыта Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн төрүттээх Аскалон Барашков. Ол эбэтэр Аскалонидзе. Аан бастаан Инстаграм ситимигэр кылгас күлүүлээх видео уһулан, дьон интэриэһин тардан Сахабыт сиригэр кини билигин биллэр уонна көстөр ыччат. Бу соторутааҕыта Инстаграмҥа видео уһула сылдьыбыт уолбут хайдах бүтүн киинэ уһулан таһаарбытын туһунан кэпсэтиэхпит. Ол таһынан, биэриибит быраабылатынан биһи киниэхэ сорудах бэлэмнээтибит. Төһө үчүгэйдик ону толорорун биһи билигин билиэхпит. Аскалон барашка. Чека. Привет. Привет! Тай чөйді кэллин? А, ши. Чэгэн доҕоттор, эһиннигитигэр кинорежиссер, тамада, блогер, продюсер, ырыаһыт барыта биир хирэйгэ. Аскалон барашка. Чара, Аскалон эйигин дьоннор хорохто билбэттэрэ буолар. Э, баһаам булар. Кимтах жан, хантах жаргын ол ин баалста билиннер. Аха. Ол көрөм. Дьэ, мин булаана Чурапчы улуһун Бахсы нэһилиэктэн жабын. Тоҕон төт төрү хыллаахпын. Техническэй институт үөрэҕин бүтэрбитим. Санкт-Петербургдааҕы Евгений Малковка режиссер курсун баран кэлбитим. Армия хулуспалаабытым. Натал кудук. Ай, ол барата бар да, комплект. Хиле бэлэмнэнним. Документынан диплом, военный. Диплом им, диплом им баар нахатар. Просто крутой күнде. Ол туһунан өссө бес профессияны ханнана хаджаҕын. Чара, отон биллэн туранан блогер буоллаҕын дьэ. Дьоннор дьоҥҥо көстөрүнэн блогер курдук көстөҕүн. Уонна туох дьон этиэхпин ити Груня. Груня. Грунянан биллибитин. Тонник диэххэ Ол туһунан кэпсээр баҕа сахайдах эйигин бу Груня эйиэхэ вообще төбөҕөр маны үөскээн тахпыт. Олоххор киирбит дии. Та Груня били Инстаграмҥа интереса бар дии. Уон хатта халааккада уон аҕыс Кинини били листайды хатара биир кыыс купальниктаах уустун хаан барба. Интэриэһинэйгэ орногор Ата мээнэ аркас кэлээбит. Аны уута тыаһа барта бар, аны ким да хаҥарбат. Аны мээнэ хаҥаран көрө қалда диэн бараммын экран запистаан диэн баран качайдаан бараммын мээнэ бу кыыс сөтөлөөн таҥаһын ыкта баран араш инде диэбиле хаҥардаам диэн. Аны мээнэ сториспар таһарбытым, онно те чугас табаарыстыры. Онно подписчигым алтыра айан тыһынча курдук этэ алаа. Оттон билигин? Хүбэт таҥар күннэтэ маныыр диэн ханаат Олин күн доҕоттор подпискаланан кэбиһин Аскаланидзе диэн маны хуруйдаххытына кини Аллай Акылы бири мунна. Так, ото тоқ жаппыне олох хаңарын иңерин уул оҕотоҕун дии кырдахына сыанаҕа жаачын да. Мен көргө Сыанаҕа жана дисакын күлэн бары бирге ыллаан даҕаны. Онно спектакльга кыттарын оттон маны. Э хох. Ол дисака жамыт онно маны кыттар этибит. Сөп. Тун блогер быһыытынан баһа самиэхэ кырата кэпсээр. Бу блогер диэн маннык бары тоқудук көрөлөр диэн маннык күллэрэр, хайыыр не ну баһа блогер маннык этэр мучула тахалок качествота. Блогерский качество хайдах буолта? Блогер блогер диэн олох күннэтэ наар ону маны таһарар, информация биэрии, тугу атылыр, продвижение, дьону кытта наар хабяска бар. Мин бэйэм хааны блогер дэммэппин ээ. Потом дьон хаҥарар дьон бар булай ол иһин просто ну види гынаҕын эн олоххун дьон көрөн туора холобур хайыр о онон хайааммын ити хурукуйун хуруйаҕын биирдэ таһараҕын туора чөл олоҕу тутуһун туһалаах дьон буолуун инде курдук Онтон олатан блогун туохха сыллаах блог блогум дия. Ата бэбэ оннук сыал сыал суох. Ото көрдөхө дьон настроениетын көтөҕөр. Аа, интэриэһинэй. Тоҕо этэргин озвучка. Озвучка да бар. Озвучка мне бар ди. Оны озвучканы өссө ол бэбэр эрэ таһабаппын сөх бай балага хагасла она. Ээ, лохтаганы. О, бу дьоннор мен баа булахытына көрүн. Олгуттарар анна кэлэн. Чата биир тоха киэхпин баарабын теманы тарихпын барабын сәп. Бу туртагата Жека Слепцов диэн блогер ол бар. Аха, товарым. Уонна эн. Аха. Онтон эн эрэ буотах өссө атын дьоннор баа буолтаахтар. Айттал Блогер, аха, блогердар буолан мустаҥҥыт эһиги бу баар мулар барбыккыт дьэ. Ол туһунан баас кырта кэпсээрэ. Кимнээҕи хомуйан барбыккыт? Мин билэрбин подписчиктары дии. Аха. Бэйэбит көрдөөммүт. Ол туһунан баас кырта кыртаан да. Ата бу Горнай Маҕарас нэһилиэгиттэн билэргэ курдук баһаар үрдээҕин диэн алаатта ыраатта былыһынньан ыарахан оҕотолох киһи күлбэт, дьээбэлэммэт тугабай ылҕабыт барахсан умайан олох ол ыарахан хартына яханан аны бу бэйэбит тура тубакка ити Галя Виноград, Василика иннин блогердар били жестко көмөлөһө сылдьаллар ону кинилэри көрөммүн мин эмиэ эмиэ туора турбаппын диэн бараммын сториспар таһарбытым онтон Жека эмиэ давай барыахха диэн хайыыппа онтон айта слепсоп ити миин кытта үҥкүүлээ киинэ главный актера Матантайола ким буллаҕына абый Жека. Жека. Ону группа кииппит, ону барыта кыгытта биһиэр буолтар тиис. Ону хайаан бэйэбит инстаграммытыгар подписчиктар хоруйаннар эмиэ олох дойдугутун көмүскээн хайаан инньэмник 13 куду буолбут. 13 буоламмыт баран кэллибит. Бары бары бэйэбитин билбэппит диэн, үлэлии дьомун билсибэппит диэн. О, күстээх үлэ бардаҕа дьэ. Онтон палаакка хатан эбиэт кэмиэрин билсэбит. Оттон Инстаграмҥа биир видео тархаммыта да олох тыын былдьаһыыта. Олох дьоннор вот этэбин сөп ким көрбөтөх киэҕэ олох сире хаһаллар дьоннор. Уонна ол онно маннык тыыналлар хиртэн. Тыын ылаллар олох. Оччул ыарырахан этэ олох. А били тыаллаах ата уонна биһи тыаҕа хартахпыт те. Уонна бары туллата баны кэлэн иһэр аны тыалланааттан үрдэ буро олох үрдээн аутайын кэлэр. Аны биһи улаана боростой баа тохторунан бардахпыт. Ачыкы иин диэн хоох була. Таах турар бэйэбитинэн. О, Медицинская маска диэн буруо кэллэҕинэ аны хиргэ хаттахабытан үчүй. Аны ата би эр дьонно балахпыт. Не дьыктаах та дьоннор олох ытаалыктар диэн этэ хола. Аны хас бидии эркей таххан бэйэтин кылаатын уурахтаах диэн. Оттон Хотя бы беремелээх ол баһары тохтоттугут ту? Биһи бэйэбит задачабытын толорбуппут бу территория бу тер аһа уохтаах диэбиттэрин түүннэри күнүстэри манныып. Ону туох караул курдук дьуһурсан Караул курдук сменанан кэлэ кэлэ. Араһанан ыһыах киһанын курдук буолна ки. Аны олох кэлии барыы сменанан көрсөбүт. Аа сиин олох баһаам хааччаҕалар үчүгэй тоттортубут. Төһө элбэх киһи бар это маннык чат ман ахсаанынан ахтахха Ахсаанынан отуттан таххалыы ең курдук бу. Ата эхе эхе олон бар букати бя. Биһи бэбит 13 эбит. 13 олу булангат. Она каст хонук бар жөк кетте. Пән сәттә масканят. Өр билләге курдук. Сәт. Чаттан баар тематан тайқай блок блок өтөр керек ха. Эн вайнер этинде. Ата блин да вайнер вайн була. Тон жайвледан. Хата халау күнене. Те уан хатта халаха ме деревняга хажамыты урукаттан биһи жайвлах жамы бакты. Биһи дойдубутугар ону мен биһи мостон көрөбүт да егодону Инстаграмҥа аккаунт создайдаабыт уонна хара уолаттар диэни айдахпыт. Тоҕо хара уолаттар диэти хаамай вопрос. Уруу куракыттан таар хараарабын дьол көмөнү кыбыстабын ба. Онтукпун хайаан утары хайаан хара уолаттар диэн миһэм. А, то билигин да хардык буолаххына. Та билин даҕана иммунитет баа ула кыһына дип аппын ба. Ай, Хорошо. Сәп. Онтон билигин вайнар улаан. Тон ардыгар. Ардыгар. Урут олох хайан достуха наада инди билин. Олох неделя таһаарар диэбит Аа, билин булаана эмискэ настроениен ханнар оны төбөһөн хаалааччы бэйэтэ дьиктибаатык маликти хидэн давай устам биһэккэ Сәп. Ото ча билин туох хайысха баран иһааны туох саллаахыны билигин? Билин булаана киинэбитин сентябрьга таһаарыахтаахпыт. Киинэ уһулбуппут 19 сыллаахана бу тыгырыбыт кэлэн тохтоон өрба таххыбата. Ону бу күһүн күн сирин көрүөхтээх. Киинэ театрдары. Враг по крови. Враг по крови өттүк лөха. Өттүк лөха онно мотор лөха күөн күөн көрсөллөр. Ото булан быһытына хаан тахсыктаата киинэ? Ити үбэ халлааха марка. Дигинэ. Аны бэйэбит тохтотаа сүппүт. Ото коронавирус. Сөп. Чата киинэ туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Онон туох череппин том Инстаграм туһунан кэпсэтиэххэ өссө көрөбүт. Билигин саҥа таххан иһэр блогердар, оҕолор ону элбэхтэр. Элбэхтэр аа. Ону элбэхтэр. Ону эн кинилэргэ туох диэн сүбэлиэ этигиний? Маннык олох тонкостик диэби курдук олох баар да. Туох туох диэххин баар элбэхтэр. Мин көрөбүн, бэйэм даҕаны эмиэ күлэбин. Маладьыастар кытаатын талаһан иһин, хомойуман дьон туох да диэтин ини олох хаамай хүрүнэ диэн туора кыйдаан биһин. Дьон туох да диэтин маны истэн маны таһаран биһин. Били туох да күлүүтэ суох инде тахтарына урут олох ныргырылаах булааччы. Олох кыһын барахпытын кудырылаах булааччы. Дьон биле үөхтаҕына Ынарга ыарахан оҕус буолар. Оны оннугу ин кыһылман дих маарам. Ол ин үлэлээн хин хамнаан хин. Шей. Бэҕэт баҕара буллахытын олох түһүнэ турун. Уонна биир дьахм баарабын. Эһи блогер буолар буоллахытына черный хайп диэн олох тахсаатааман. Барыта күлүүнэн, үҥкүүннэн, ырыаннан, индия курдугунан тахсыбыкыт быдынан тук болор. Чөл олоҕу тутуһан. Вот вот. Чотон хейтердер диэн диэхэ дии. Хейтердер диэн үөҕэр дьоннор диэтин диэти били. Айыына хайатахтарына. Олор тусан хайдах кинилэр ааҕаны? Ата тэһин эттэххинэ миханду галах кухан быжар тылларын каббаттар. Ээ, Дьиктикти ата бидилэн хуруйааччылар замечание но тэҥҥэ хуруйабы махтанабын диэн олох онтон били хороҕор били ссанисата аабата хуох бидде подписчига буолан киһи били тугу хуруйар ба наагала одилан ыытабын ба хуруйбат бааллар а так барта шөй хуруктак хата махталанан күндү подписчиктар бар жамар Сөп. Онтон ырыа туһунан кэпсиэххэ. Ырыа. Эн аанысы ырыаһыккын. Отон сэмээр оннук үөрэҕим суох. Айылҕа туох бэйбитинэн. Туох баарынан. То дьонум төрөппүттэри мин олох бука бары ырыһыттар дьиэгэгиним ийэлээх аҕам көрө олороллор буолуо. Төрөппүттэрим бассыларга олгут турар. Хас ырылаахыны билигин? Тоҕус. Тоҕус ырылаах. Тоҕус ырылаахын да? Оо. Ону мечталаахпын бэһис ырыабар кыракый сольник оҥоруом диэн. Ча, онтон манна кэлбиччэ ыралаах кэллин. Чарас күн доҕоттор, билин көрсөн кэйэххин Асколон Барашков Чукучом диэн ырыаны истиэххин. Манна этиэхпин баарым кырдык а. Ахары кыракый кычыкаайык оҕолонуохпун баҕараммын бу ырыаны айбытым диэххин Сылы хонук аһыаҕа бириэмэни харыстых, үөрэнэн көтөн биэриэххэ оҕолорго анаан. Кимтэн киннээх киһитин кыракый күнчэни муота, күүстээх таптал иҥэрин олоҕум султаата буолар. Чукучам минэ уолум бу аҕатын курдук күүстээх, Чукучам минэ кыым бу ийэтин курдук нарын. Чукучам минэ уолум бу аҕатын курдук күүстээх, Чукучам минэ кыым бу ийэтин курдук нарын. Бутикаайык оҕолоргутун таптаан, мэлдьи аттылары баар буолуун. Эһиэхэ туһа дьоннор буоллунар диэн бэйэм баҕа санаабын этиэх маарабын. Төрөн үөскэн кэлбиппит, Тызбытаагытык букулаан Хата быйыл Кимтэн киннэх киһичэн кыракый күнчэни муота Күстэх таптал иҥэрэн олоҕум султаата буолан Чукучом мин оҕом бу атаҕын көрүҥүдүй Чукучом мин оҕом бу иэдэһэ минньигэһи Чукучом мин оҕом бу атаҕын көрүҥүдүй Чукучом мин оҕом бу иэдэһэ минньигэһи Чукучом мин уолум бу аҕатын курдук күстээх Чукучом мин кыым бу ийэтин курдук кэрэ Чукучом мин уолум бу аҕатын курдук мындыр Чукучом мин кыым бу ийэтин курдук нарын Айта-пайта, мин оҕом. Ийэлээх аҕан эйигин һаа күскэ таптыыллар. Махтал. Ай, кыылық. Букулаалы билде. Бәм оҕолох барын деді ол. Эдерге Так, чар күндү доҕоттор, Аскалон чукучом диэн ырытын тибет. Букулла букулла ча болла ничего. Итинне хатар биһи үөрэх суох этэ. Зато от души тыннахтың буйун болох. От души а. Вот. Чараттан ырылаабычытын ырыаға кириэххэ. Ырыа тематыгар сэр. Ханта кырыат булалым? Ата айылҕаттан төрөппүттэрбиттэн ин А, төрөпүттэрин аймактар. Айылҕаттан ба барта. Отон музыкант ким хуруйарый? А так гитараҕа уон түбэ халаакка гитара атласпытым онна онно биир эрэ мен аяаспытым. Кына гитаранан бытан таххарабыт. Хоро дьонно били музыкаттан оҥороллор дьэ. Тоҕо дара гитараттан мини таптал туһунан ыллыбын да диэн бар. Аса дьиэ кэргэн туһунан диэн бараммын дьиэ кэргэн туһугар ырыа. О, тохто өйдөөбөтүм. Хас сыллаахха гитара атласпыккын диир? Хүрбааллах. Хүрбаалга гитараан бастыгын бастыгын. Аха. Бэйэм гитараннахпын эрэ үөрэнем диэн. Уонна бу биир сылыгар хыл иһигэр уже номнуо үөрэнэн. Аха. Түй, Она тоҕус сырытаардына биир ылыйар. Оннук оннук курдук аха. Э хо мин ити гитараҕа үөрэммитим лаа. Ата уон аҕыс сылаахха лаатаҕым дэмиэ. А 18 сыллаахха бастыгын. А хада хада биир ыл иһигэр тоҕус Бэйэм бэйэм айбыт ырыаларым үс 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 ырылаах. Олох бэйэбиттэн тахыбыт ырыалар. А уонна онтон билсэр чукчом. Аха, чукучом дойдум оны хүрэх Ото бу чукучом диэри хайдах таҕыстай? Ити буллаҕына студияҕа олорон гитараны ылыыларыммын били чукучом инен Ким студия олорбут? Айар студия Анатолий Яковлев. Инэбитин не монтажта олор сылдьаммыт онно. Эмискэнник таһара аспытын хардыра. А, то есть үлэҕэр киинэ үлэтигэр сылдьаҥҥын алхас ыра тахын кэбитэ. Алхадар дикти бадык тахын кэбитэ, ник тахын кэбитэ. Киһи бэйэтэ соһуйар. Иэйиэттэн упсана мына хадара киһи күппэтэх оттон тиэн кэлэр дии олох. Оннук. Эмискэ олох. Хоо диэн хуруйар буоллаххына олох салфеткаҕа да хуруйан киирэн барыхын диye курдук ыксаатаххына. Оннук курдук аа. Оттон ханнык музыка жанра эйиэхэ быдан чугаһый? Рэп, попса, рок там. Барытын боругулук маарабын. Барытын боругулук маарабын. Сатаабатаа диэн Аа, барытын араанайдаан атыннык ыллыахпын эмиэ баҕарабын. Түргэнник, Конечно, опернай хатаммаппын. Воровство турар дуу. А так киһи үөрэннэни хатыата. Сильное заявление, да. Да, оттон этэргэ хас туох анньугуный? Инструмеҥҥа хатан анньугун да диэн. Ото гитараны хатыыбын, онно укулеле үөрэнэспитим бутан чэпчэки дииллэр Укулеле диэн, укулеле диэн? Укулеле диэн, Кып-кыракый гитара. Кып-кыракый, ха. Туора гавайскай лылыҥ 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 лылыҥ. Ото барабан ин. Барабан хоу. Баян. Баян хоу. Чап. Оттон хаһан ара көрбүтүм ээ. Афиша баата тархамын этин Инстаграмҥа. Стористарын эн көрөтүм. Э гастроллуур дейт. Биһи гастролга баран кэлбит аа. Ол туһунан карта кэпсээра. Хаһыаҕытый? Хайдах дьаҕатый? Атак бастакы гастролум он хэтте халака боллаа дии. Алдан Свешникова пиэн буоламмыт, Ваня Тропимова пиэн буоламмыт дэриэбинэлэринэн барбыт. Онно онно бастакы улахан онно этэ. Гастрол диэн онно билбит. Аан бастакы гастролун иккитин чуон. Онтон хүббэ хал буолбутугар ити культур диэммит барбыт. Культур, мен культуртан Илин Илин эҥэргэ ха. Оно төһө элбэх киһи дьарыта? Полный олох зал это барыта. Тыы, да? Өссө сорохторго килиин кэнсиэр буолбут. Эй. Онно бу пандемия хуоҕата ол иһин олох Ол культур диэҥэ эһи ырыалаах барааттуу эбэтэр Ырыһыттардаах барыппыт. Оны маннык кырдык юмористическай өттүнэн дэ. Ким ким баар этэн Борислав Степанов, Айсен Тарасов, Ялыч, Леха, Кэскилээнэ, Кэрэчээнэ, Михаил Кычкин, ырыһыт. Өйдөөдүм кимин аха. Онтон салгыы ырыа өттүнэн барар былааннаахын да оннук. Бар. Бар өссө биир өссө икки музыка бар. Бэлэм. Ото маны оҥоһуллуон наада. Оҥоһуллуон сводкаланан сведение. Тыл инруллуон наада. Мен анаабар отон уже бэлэм олох гитараҕа онньоон маннык хаама хадьын өйү сүөртэн лыһыдьыр диэн аабытым. Үс эрэ оҥоһуллуон наада дейсин да. Атын дьулуһукка нааданы сүрдүк. Сөп, онто тамадаалыгын өссө ол таһынан. Ону таһынан хавайбалары универсальный киһи дьол. Ол тамадаан туһунан кэпсээр хайдах маны туспа талаан буоллаҕа ну хайдах Инне мия төрөппүттэри миин тамадыллар ба. Бу сигара тахпытынан ала. Оны көрөммүн киһи каһан би караттан хаалана туора төрөөбүт күнтэн бэйэн аймактарга не тугар хаҥарангын микрофон тутаҥҥын кыбыстыбат буолууга онтон дьонтон көрөҕүн үөрэнэҕин ыйыталаһыгын тамадаалартан онно дьэ биир эмэт биэчэр гытан көрөҕүн малааһын Ото биир эмит биэчэр диэҥин баасы кэпсигин да. Аан бастаан ыыппыт туохун өйдүүгүн? О, олох өйдөөппүн. Малааһым ылаатар хата. Кирилл Ксенофонтов таарыспын кытта өйдөөппүн. Нам сүппүн. Малааһын быһаата. Малааһын этана. Жон жестко холох хайабыта. Хүрдээн диэн хөбүлээбитэ. Аны хин ытыкка хөбөбүт диэн ханаатах битте. Онно же программабыт ини сүрдүк турар марамыт. Өсө лыыбыт има. Лыыбыт им бэбититтен. Олох Ата аппаратура баар диэн. Аппаратура хоо. Аппаратура аппаратура чаа усын ыарахан дии тамада. Ыарахан аа. Онтон хаама элбэх киһилээх ыыппыт свадьба юбилей курдук бар да вечер. 200 киһилээх баара. Свадьба. Онно жа онно хоҕотоон тахыбытым. Бастакыбын хоҕотоон. Эмиэ долгутулаах баата. Түшүй. Онтон выпускной банкет. Выпускной банкет. Банкет. Оскуола олорор. Оскуола олорор. Онтон Хас биирдии тамада стиллаах диэн ыытарга. Онон бэн силгин булдум диэн аныгын до. Мин оттон оннук айылаах атын оборстына оборстына ең буотах хайдах баарбытынан эмиэнник. Ата баар. Боростуйду. Боростуйду. Хайдын. Бардын диэн. Аны кин диэн курдук. Дьоннор оборстаналлар, таҥастаналлар инде. Бэһи улаана таҥас индиэн хохпа. Костюм кэтэн баран. Чэ, оттон билин кинебит туһунан кэпсиэххэ дьэ. Хаамай интэриэһинэ. Хайдах хаан таххарый олох? Бу сентябрьга. Бу сентябрьга? Күн сирин көрүөхтээх. Олох чуолаан тахса. Бу афишабытын иин күн бэһэ оҥорон оҥорон бүтэрэн отору бэчээттэтэн бараммыт кинотеатрга тиэн ыйыахтаахпыт. Сөп. Туох диэн кино тэсибидэ? Враг по крови. крови. Өттүклүөхэ. Мотор онна... Мотор против өттүкэ. Өттүкэ. Онна режиссер болон да? Мен маннагыын режиссер дагы. Маннагыын? Маннагыын. Аю, сүрэхтэний дэ. Улахан дебют болар. Ити кэннэ көрөхпүт бар киинэ сыдаасы барабын дуу хуох диэн. Ай, потом барам ба. Мен трейлерин көрбүтүм. Уолтарга көрбүппэр. Олох үчүгэй. Олох многообещающий олох. Хайдах болар көрөхпүт да. Отон үлэ хайдах ааһары, хайдах эбити? Аны режиссерген үөрэҕин бар Курс баран көрбүтүм Санкт-Петербурга. Тыы, Санкт-Петербурга үөрэнэн потом баран көрбүтүн дер бадаҕана. Сыл сыл аҥара. Аха, ыараханна, төһө ыараханый? Үрдээх ыарахана, эмиэ олох улахан опыт диһаныыбын. Би элбэҕи билбэппит элбэх булла. Бартан опыт этуох быраабыла. Ону билэн иһиэхпит баһыйа сыыһа киһи сыыһан үөрэнэрбэ. Пока тэҥҥэ бэйэбит киинэбитин көрөппүт шөйкүт. Оттон режиссердар туохтар дьэ оны короткометражкатын хаалылар диир. Анан короткометражка улаат жубутун ду эбэтэр сразу улахан өрүү улахан кино барбытын ду. Мен оннук тугу даҕаны уһулла сылдьыбатаам, а так кыракыйдарга уһулла сылдьыбытым. Ити барытын олох маны ютубунан иин көрө-көрө үөрэнэбин иин ба. Билэн хайдуу, эбэһэннэһэ хайдаҕый, оннук маннык. Онна онна онньохпун баҕабытым. Туспа туора маннык ролганы Лехалаҕым иин режиссер буолаан диэбитэ. Хайаан да буол диэбитэ. Перед фактом он тураа Шөбө атын ба көрүүлээхин диэн талбыттара. Ото туохра бар буолла. Эти били вайн уһулар уһулар диye. Аха. Ити бу бу токуйдадакка. Аха. Кырдык перебью. Вайн уһулаат бу хотурутааҕыта аяқ ылынара төр вайн уһулаатжыбыт киһибит уже киинэ уһулаатжар. Оны бэҕэ маннык прогрессын хайыгын да, ылнаҕын да. Ылынан ха. Аты биһи ити Лехалыын Алексей Михайлов ол битен норуокка билэринэн өттүк Лехалыын ол образтарынан вайннин уһулааттахпыт реклама онтон жанар биит киһи тукуйдааман да кини устабыт да баһайын Онна май ыйга бэлэмнэммиппит, уонна первый июля сразу стартаабыппыт. Биир ый бэлэмнэнилээтибит. Аны ити киинэ гитиэрме тоҕо сыстыгаммын индя. Мин былаана аҕалаатар аҕам Иннокентий Федорович Никитий Туйма эмиэ бэйэтэ тулаайах киинэ, ити тулаайах диэн киинэ таптал карты, быара суохта, ити куку, ити мені короткометражкалар бахтар онно эмиэ киниттэн эмиэ бэриннэ ол яханыбын. Тон оннук Онон сыстыгаммын онно сценарийбытын былаана аҕабар хүртэрэ бүппүт ол көрдөһөммүт. Аны сценарий кини үрүмүт. Аха кини үрүбүтэ. Деревня туспа диата ханы диэхэ. Олар жытыман диде хуруйар. Şu бадык биһи арый ыксаабыппыт. Киинэбит уһулла турар, онно би концовкатын билбэппит. Сценарийбыт ситэн кэлэн иһэр ба. Холо улаах дьабыт на сценарийбыт бүтэлигин кини Тэннэ өрөйү көйүппүт. Онтон режиссер быһыытынан эн тугу ситиһэ атаабыккыный? Мин атын хоҕус юмор киллэрит. Атын хаос юмор. Современный Атын хаос. Там мен боростой баар. Хаос. Сөп. Онтон арай бэйэн тускунан киинэ уһуларым буоллар. Туох туһунан уһулуотун? Бэйэн хайдах бэйэн тускунан хайдах киинэ уһулуотугуний? Бэйэм бэйэм туспун бэйэм оонньуурбунна. Мен олох серьезнайга оонньуохмаарабына. Ана юмор ыарахан ити комедия олох дьону күллэрэр хаамай үрдээх ыарахан диэххэ наада. Ол иһин более маннык детектив иһин хандара бэйэм оонньуохпун баарабын киинэ. Оттон Голливуд мультиктарын көрөөчүн? Көрөн, ха. Көрөн. Хэп, оччоҕуна билигин миниэхэ хорудах бэлэмнээбитим. Дарым. Ол иһин эйиэхэ чэпчэки буолуо дии саныыбын. Дьарыгын доҕоттоор, биһиэхэ манна быраабыла быһыытынан бу биэриигэ кэлбит ыалдьыттарга хорудах биэрэбит. Аскалоҥҥа хорудахпыт маннык. Биһи киниэхэ билигин туох биэрэхпит? Тыаһа суох, звуга суох видео, мультик. Ону кини озвучкалыахтаах. Инстаграма барыта олох түгүрүччү озвучка, онно билигин билиэхпит хайдаҕын. На ходу сразу да? На ходу сразу. Биирдэ көрүөххүн сөп. Бастаан биирдэ көрдөрөбүт, ол кэнниттэн озвучкалыаххын наада. Микрофон без микрофона, да? Так. Мадагаскар. Ага, ай Мадагаскар. Ага. Ол бастаан көрөбүн дия. Ага, бастаан көр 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 олох. Туга харагын ин токкету ту. Ок. Айта, Ага. Аха. Хайа? Туға мен кирді де табаға? Тара, тара. Туға ра Импровизациялық бір лақ. Аха. Өссө видео көдөрөккө. Ахо, барыка. Хок. Баран, баран, баран көрөм да. Сразу барабыт да. Сразу, сразу. Сразу да. Чара? Ача ха тохо бокай. Ха, тана. Чара? Түгү маты харалла дьэ, чэ олу. Аха, түгэни хараллар. Дьэ ол бут. Хайч. Ча. Жара оп. Хада вахана баран хевди да. Бу Африка урахта ди бада да. Ха? Эн мин жахакпын бу балар билелер. Эн ханна бады. Мен бала билбеппин. Бэбит таҕаны нэһиилэ сылдьабыт. Бу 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 Ити буллаҕына кинилэр Бэстээххэ баран иһэллэр эбит. Уонна бэйэбит этимиэхпин наада. Ээ, ди, о, махтал на. Билет баар да паромҥа. Барыха, куотуха мантан, срочно. Да, олох. Ынырык жиге. Брош что Ай, киини күллэрэн. Бэстэ бэстээх диэти. Жара, оло, да Инстаграмга тарханарым буолла, жолом видео. Так, жара, чоҕуна иккис видеобутун көрүөххэ. Жара, иккис видео озвучката. Так. Бу Ок. Ледниковый период. Ледниковый период. А вот это музыка. Хайа бар киирэр да туора. Сара, Аскалон, хайдах тиһаныгын? Сүйді көрөҕүн дуу? Оо, барыха. Бараутта. Барыха. Ча, бэлэмҥин. Нөрөм да бу манна мин кыһын баран эрэр. А, мин көрүөм, ханара бу ол дигэ утта. Аа, не баран эрэр. А, этиһэн мадьаке, как всегда улла, де. Барыңын баһалысты мин аппыттан атара. Блин, ытым, жарам, жарам, бэлэмнэн, жарам. Олох, аха, күскэ. Кыһын. И, раз, два. А, уон бэлэм, бада, жарам. Оп! Руняй! Гурунья быктара жүрдү. Просто крутой күнү. Гурунья мамам булабыт. Көтө деген грудня болмады. Кыга грудня болан қалады. Ну, Грудня бар. Жалаған ынырык туға беккен. Талаан диэн бу баар эбит күндү доҕоттор. Олох барыта туох барыта биир сирэйгэ диэтэххэ осколон диэн сыспатым буола. Тара. Чоҕунна күнү доҕоттор кэпсэтиибитин биһи бүгүҥҥү кэпсэтиибитин осколону ыалдьыппытын ырыанан түмүктүүбүт. Осколон биһи бу ырыа туһунан кыратык кэпсээ эрэ. Дойдум диэн ырыаны. Дойдум диэн ити эмиэ Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэ мин дойдулаахтарым кыһын дойдубун ахталар омун гитаранан таһааран испитим эмискэ. Онно баран запистаан, онно тыла дигинэн толоонум уонна дьэҥкиидэм диэн этэ. Дьэҥкиидэм диэн биһи бэйэбит өтөлөөн, иһэн, иһэн аһаан олорор улахан күөлбүт баар эбэ. Ол ааттаабытым онно тоҕо дьон бу ырыаны истэн баран бэйэтин дойдутун мэ ханыахтаах диэн бараммын дойдум диэн хас биирдии киһи истэн баран дойдутун ханаан ахтан курдук ханааттан Бу наада. Дойдум диэн ырыаҕын бэм бэм эмиэ бэм хоруйдуга. Ол манна куоракка олороммун. Ээ манна куоракка олороммун. Ээ сөп. Отон бахсыгар ба туох баарда дии? Томтор. Аха томтор. Булгунньах томтор. Ол көп кэпсиин олтун мин тиийэ жудум онно. Аха. Ото үрдээх туох кырдьаҕас сирдэр, ытык сирдэр. Она ити араас элбэх артыыстар тахсыбыт дойдулара улаабиттан олен онно дьон кэлэн араастанан чэпчэ иннанан бараачылар. Даже дьоннор оҕоломмот киһи иннэ кэлэн араастанан бабыны гына оҕолоннор им бололлар. Олор олох үрдээх ытык сир. Наһаа киэн тутунабын дойдубунан. Так, чөкөнө доҕоттоор, биһин ньибитигэр Асколон Барашков Осколонидзе ыалдьыттаан ааста. Махтал. Олох. Давай. Туохкар ситиһиини, творческая деятельностькар уонна Асколон Барашков. Дойдум диэн Так. Дойдубутун санаан ылыаххайын, бука бары. Харахтарбын симиэм, дойдубар тиийэм, санаабын чэпчэтиэм, күүс-уох эбиниэм, иэйиидиэн манна бар, бар манна эйэм. Сибиэһэй салгыммар өрө тыынабын, бар дьоммун көрсүөм, үөрүүм эмиэ үксүө, үтүө тылларынан ырыабын бэлэхтиэм, харахтарбын симиэм, дойдубар тиийэм, санаабын чэпчэтиэм, күүс-уох эбиниэм. Кэрэ да көстүүлээх мин дойдум, Кэрэ да айылҕалаах мин сирим. Улахана көллэрдээх мин дойдум. Ыраха киэҥэ диэн мин эбэкэм. Төрүт бор диэн ытык дойдугар махтан сири-туому тутуһан этэҥҥэ сырыт харахтарбын симиэм дойдубар тиийэм санаабын чэпчэтиэм күүс-уох эбиниэм иэйии диэн манна бар бар манна эйэ сибиэһэй салгыммар өрө тыынабын. Кэрэ да көстүүлээх мин дойдум, Кэрэ да айылҕалаах мин сирим. Улахана көллэрдээх мин дойдум, Ыраһа киэҥэ диэн мин дьэҥкиидэм. Күндү сахам дьоно, чөл буолун, этэҥҥэ буолун, доруобай буолун. Кэрэ да көстүүлээх мин дойдум, Кэрэ да айылҕалаах мин сирим. Улахан көллэрдээх мин дойдум, Кэрэ да айылҕалаах мин. сирим. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. Самаан сайын кэлбитинэн онлайн ыһыахтарынан барыгытын ититик истиҥник эҕэрдэлээн туран. Тохсус төгүлүн ытыллар республикатааҕы дьол түһүлгэтэ оонньууга ыҥырабыт. Дьол түһүлгэтэ алгыстаах сувенирдарын ылаҥҥыт оонньууга кыттыҥ. Ол курдук Бу сырыыга сүрүн бириис маннык курдук. Тоҕу дьоллоотоппун массыыната! Suzuki Alta! Toyota Vitz, Toyota Axio! Toyota Ractis, Toyota East! Toyota Premia! Toyota Wish! Сонун бириис биир төгүрүк сыл хамнас. Хас ый аайы халлаантан хаччы, үлэтэ суох хамнас. Дьатлар быылах. Онтон датын сыаналаах бириистэр дьол түһүлгэтин сиэринэн эһигини күүтэллэр. Ити курдук, От ыйын сүрбэтиөт күнүгэр НВК Саха быһа эфиригэр тохсус дьол түһүлгэтин Куоттарымаҥ! Дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр. Клиника Академия здоровья в Чите. Эндопротезирование коленных и тазобедренных суставов. Диагностика, лечение и реабилитация. Высококвалифицированные ортопеды. Работаем по полису ОМС. Иногородним возврат части стоимости билета. Телефон 8 800 35 012 35. Итак, у нас в гостях только что был Аскалон, Аскалонидзе, то есть. И сейчас у нас в гостях будет Аямат. Это тот человек, который является одним из топовых битмейкеров Дальнего Востока. И сейчас встречайте Александр Аямат. Итак, наш следующий гость – это Константинов Александр, а также его знают как Аямат. Человек, который полностью отдал себя в музыке, является одним из топовых битмейкеров Республики Саха-Якутия. Плюс к этому он является одним из создателей творческого объединения Cactus Gang. С ним работают многие эстрадные певцы, так как он делает музыку любого направления и любой сложности. И сегодня мы узнаем, что же подтолкнуло его к музыке, как он начал творческую деятельность и в конце мы подготовили к нему особое задание. А что именно, вы узнаете буквально через пару минут. Пока ты здесь, пока я здесь. Тел свет луны, я запоминаю, нас нет суеты. Ты мой мол, ты мой ми, ты мой мол. Итак, встречайте Аямат. Давай, bro, залетай сюда, к нам на студию WhatsApp. Привет. Итак, расскажи, пожалуйста, нашим телезрителям, кто ты и откуда ты, ну, в двух словах о себе. Меня зовут Александр, работаю художником по свету в театре. Стой, подожди, нет, я же музыканта тут Да. приглашал, а как ты, типа, художник по музыка, свету? музыка это мое хобби. И А, сам работаешь? Да, сам работаю художником по свету. В театре? А, в каком? Саха-театре? Нет, театр КМНС. КМНС, это Поскромнее, коренных но малочисленных народов. Коренных малочисленных народов, ага. Севера. Ага. Слушай, у тебя, я вот пробивал через Google, через поисковик, Аямат. Я в якутском слове, да, я не знаю такого слова Аямат. В английском Нет, тоже его нету? Нет. Откуда оно у тебя вот это вот? Это эвенкийское слово. Какое? Слово на эвенкийском языке. А, ага. То есть это не существительное, это скорее... В общем, оно в контексте звучит как «лучше сделай», быть лучше. То есть, я не знаю, я бы сказал это слово «супермен». Супермен. А значит, ты эвенкийский супермен. Да, Да, можно так сказать, да. в плане музыки. Возможно. Ага. Слушай, а расскажи-ка мне, я вот в Гугле, да, тоже так же откопал кое-какую информацию про тебя. Ты, оказывается, Первый рэп-исполнитель на эвенкийском языке. Да, да, это Да, вот было расскажи-ка чуть-чуть про это. Вот мне лет интересно. 10 назад это было. Ну, как это случилось? Мы с моим другом Никитосом просто по школе увлекались музыкой, да? Рэпом. Да, это уже когда я с ним познакомился, мы уже начали там рэп, там Мгм. всякое такое, потому что это тогда популярно было. И как-то к нам заехал Джулустан Сидоров, и он услышал наши песни и попросил приехать в Якутск. Джулстан Сидоров это музыкант? Нет, он не музыкант, он вообще никакого отношения к музыке не имеет, он Ага. скорее по-эвенкийски, то есть поддерживает эвенков, вот Ага, это вот ага, такое понял. вот движение у него. Ага, и вот, в общем, мы в 11-м году приехали в Якутск, Мгм. и как-то, и уже благодаря ему познакомились с Антоном там. Антон это Антон Иванов. Дабун студия, да. Иванов, Дабун Ага. студия. Вот у него серьезная студия же. Ну Да. Мгм. Ага. И там мы за неделю или за две, точно уже не помню, но мы там сделали альбом на эвенкийском Ух ты. языке. То есть это получается, вы с Нерингри приехали в город Якутск Да, на неделю, да. зашли Всё в студию было и быстро вышли оттуда только максимально. через неделю. Конкретно просто поработать, да? Да, конкретно приехали поработать. А, и сколько треков вы там вытащили примерно? Ну, уже не помню, около 10. Около Точно не 10? помню, да. Ага. А были ли у вас... Нет, конечно, мы уже с готовыми демками какими-то приехали. Понял. Просто мы их там доделывали уже в процессе. Мгм. А ты сам, значит, получается, свободно разговариваешь на эвенкийском? Нет, свободно, к сожалению, нет. На бытовом уровне, но практики уже давно не было. Ну, А, всё, да, понял. я стараюсь. А когда писали стихи, вам помогали, да? Конечно, нам Обращались? помогали, да, нам старшие помогали, там тетя помогала, там тети, дяди Ага. помогали, учителя. А ты сможешь какие-нибудь от 1 до 5 умеешь читать? Да, конечно. Ну, примерно. Ну, можешь, пожалуйста? Умукон, Дюр, Илан, Дыгин, Тунга, Нюнгун, Надан, Дяпкун, Егин, Дян. А ты сможешь там пару строчек на эвенском вот, из рэпа, того, если сейчас помнишь? Ну, давай попробуем. Давай, давай я бит подам тебе, ты попробуй сделать. Давай? Ну, давай попробуем. Давай. Давай. Бэль минду, бэле калю, эгалви медав, битурарви бундям, тартурарви дяли чил, конгнорир тульдули, немневечев канмудям, эмнекель, кангадара, акарыла мудутын. Ну вот. Ну ты жесткий, жесткий. Это сейчас фристайл был или? ты Нет, с тех? это скорее воспоминания, да. А, мне всегда интересно, вот, знаешь, вот слушать какой-то другой язык. Ну, это было, вот сейчас это было прикольно. Слушай, а есть ли разница писать эвенкийский рэп и русский? Ну, как бы... Да, конечно, есть разница. Прям сильные Во-первых, сложности это есть? касается тем. Ага. На эвенкийском скорее ты говоришь там о поколениях, да, там о том, что происходит с твоей нацией, типа, да, А. скорее конкретные такие больные темы, типа, задеваешь. Либо, ну, просто так тоже там есть, конечно, песни просто так, да, Мгм. как, типа, бессмысленные или как это называть. Не то, что бессмысленно, ну, например, про Ну, охотника, да? типа? Да, А, типа, знаешь, такие, что вижу, то пою, да. Ага, понял. А на русском ты уже более осознанно, потому что тебя больше людей как бы могут понять, и ты более Ага. осознанно подходишь. Ну, то есть, нет, и с той стороны тоже осознанно, просто на русском, не знаю. Проще. Да. Ага. На эвенкийском сложность в том, то, что мало кому это интересно, возможно, может быть. А с рифмами как там дела обстоят? Ну, рифмы, там есть правило такое, что всегда в конце предложения должен быть глагол. Глагол. Да, это если А. по правилам эвенкийского языка. Но я не знаю, я бы не сказал, что мы всегда глаголы сзади ставили. Мы писали как могли, и все было так. Написали, да, звоним, Амбициозные. да, сверяем, там, спрашиваем. Они нам что-то объясняют, там, тети, да, там, или учителя. Я Мы понял. такие, ну ладно, вот. А если не влазит, мы просто как-то немного переставляем, все равно ломаем, да. Ага. А как ты вообще к музыке пришел? Я знаю, то, что ты музыкант. Ну, то, что ты света... Что там? Художник по свету. Художник по свету, я это только что узнал. Вот, и как ты пришел к музыке? К музыке я пришел... Наверное, я... Все началось с баяна. Я в четвертом или... Да, где-то в четвертом классе меня учитель музыки Евгений Михайлович, спасибо ему, да, он меня затащил в детскую школу искусства. Затащил, прям так. Да, он сказал, приходи. А я такой, ну, перед фактом такой, ну ладно, окей, приду, да. И пришел, он мне дал в руки баян, и я там 4 года играл на баяне. 4 года на баяне? Слушай, ты меня прям все удивляешь и удивляешь все Да. больше. Ладно. Лет до 15 где-то, пока гитара не появилась. Пока гитара не появилась. А на каких инструментах ты сейчас играешь? Сейчас в основном это гитара. Баян я уже лет 15 не трогал. Да. А если вот так И принес- вообще в вот, да. основном инструмент это комп, миди-клавиатура, да? Миди-клавиатура это то есть Гитара. вот клавиши? Да, это вот такой типа синтезатор подобие. А, понял. А если я щас тебе принесу вот так баян, на вот в руки, сыграй мне что-нибудь. Ты сможешь что-нибудь сыграть? Нет. Примерно там. К сожалению. Нет, конечно, я смогу что-то по памяти Ага. сыграть, но я не думаю, что я конкретно прям возьму и Да. задам жару. Итак, дорогие друзья, мы подготовили ему задание. Сейчас к нам принесут баян. Да шучу, я шучу, расслабься. Сразу напрягся такой. Шучу, шучу. Не, не надо. Так, слушай, еще один вопрос такой. Есть ли у тебя какие-нибудь другие увлечения, кроме музыки? Да, я думаю, мои увлечения, не прям такие конкретные увлечения, но я занимаюсь спортом из-за того, что музыку писать, это ты сидишь постоянно, да, и художник по свету там тоже особо неактивный образ жизни, поэтому иногда спортом занимаюсь, да. Ходишь в Хожу, качалку, чтоб, тренажер? да, поддержать форму, да, поддержать себя. По тебе видно, а там. Да ладно. Слушай, а какой жанр музыки тебе ближе всего, для тебя? Ближе всего, я думаю, это гитарный, типа рок, панк, да, там. Они, не знаю, мне нравится драйв вот этот гитарный. Типа, Да. Но ты еще помимо рока читаешь рэп. Рэп, рэп, да. Раньше я делал это, потому что это было не везде. Это было мейнстримом, да, тогда в то время? Нет, ещё, наверное? это сейчас мейнстрим скорее, да, а тогда это было так, новинку, и плюс этот андеграунд, всякое такое, вот это вот манило, да. А сейчас нет. Сейчас рок, конечно, весьма интересен. Весьма интересен, более рок, ладно. Да. Но-но. Я шучу. Я просто сам за рэп топлю, поэтому... Вот. Да нет, я против рэпа ничего не имею в виду, потому что я считаю, что любой жанр имеет право быть. Да, конечно. Это Так же, как и инди-музыка. Любая музыка, Естествознание да. бо, короче. Да, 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 Так, да. ладно. Ты пишешь музыку. Да. Другим людям. И пишешь самому себе тоже. Самому себе, да. И есть ли разница, что пишешь другому человеку и что пишешь себе? Да, есть. Скорее есть, потому что к себе я, например, очень долго пишу музыку. Нет, музыку недолго пишу, я более по сведению там. Голоса? Да, вот у меня вот Гитары, это битов. вот. Да, я хочу какой-то идеал найти постоянно, который нельзя взять и поймать, да. А для других там, скорее, всегда сроки есть, и ты делаешь как по среднему. Но в Ты соответствуешь, соответственно, получается? конечно, да. Соответствуешь своему никнейму. Да. Аямату. Да, скорее ты на себе я экспериментирую, да, а на других уже свой эксперимент применяю. Я бы так это объяснил, да. Понял. С какими артистами ты работал, можешь так сказать? Примерно пару. Антон. Иванов, Дабун да, Студио. Антон Иванов, то есть артисты Дабун Студио. На кого да. писал музыку? Да. Легентей как-то был. Легентей? Да. Там одна песня была. Пак. Прям щас сразу не могу вспомнить. Но Сахая как-то была, да? Там, ну, в общем, бывали. Рэперы бывали, типа Адельфос там. Бара. Бара. Аямат. Если вот так сравнить, да, смотри, Легентей. Эстрада, и Адл Фос, он вообще современный рэпер. New School, все дела. И Да. вот они же, если так посмотреть, это же вообще совсем разные музыкальные направления, и ты справляешься, справляешься с этим. То есть. Да. Тут скорее, если Легенте, то ты типа послушал всю его музыку и понял, как писать. Ага. Слушай, а такой вопрос. Сколько времени уходит на музыку у тебя? На написание аранжировки, так Да. скажем, да? О, могу и несколько часов потратить, а могу несколько дней. Все зависит от настроения, наверное, я не А. знаю. А примерный Либо- скелет за сколько можешь поставить? Ну, Ну, Час, скелет ну, проект. такой прям хороший, красивый, который удовлетворит меня, да, ну, А. час потрачу, наверное. Мгм. И смотри, у меня для тебя есть задание. Каждый человек, который сюда приходит, ну, сейчас посмотрим. Ты делаешь музыку за час, говоришь. Сейчас посмотрим. За 10 минут сможешь ли ты справиться? Ну, не за 10, там, 8 минут. Ну. Окей? Так, подойди сюда. Вот ноутбук и сделай мне, пожалуйста, какой-нибудь такой красивый бит просто. Ну, для начала мы возьмем кик. Мгм. Заодно, дорогие телезрители, мы сейчас будем учиться, как делать биты. Так. Пожалуйста, мне так. Так, секунду, что-то тут у нас. Так, маленькие технические неполадки у нас здесь. Так, все. Возьмем кик. Что такое кик? Кик А. это бочка, то есть основа драм-секции, да? Тук, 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 тук. Да. А, мы будем сейчас делать такую музыку танцевальную, да, чуть-чуть? Да, скорее, с прямой бочкой. Давай. Потом, Все, музыка готова, всем спасибо, до свидания. Не, шучу. потом нам понадобится snare. Snare То это... есть, ага, я как бы, когда шел сюда, я думал о регетоне. То есть, и Регетон это получается, это будет... Да, да, Ну, я да, да, да. Просто музыки шарю. вот чуть-чуть. Ага. И получается, мы выставим такую секцию. Это, знаешь, такое более индийское, да, какое-то такое, типа? Да. Потом нам понадобится ритм. Регетон. А, нет, не ритм, а шейкеры и хай-хеты, да? А это как? А, А, это же этот. да. Типа. Тут как бы готовый loop. И все это соединяем с тем битом. Да, и все это мы сейчас соединим. Секунду, так. И получим примерно вот такой ритм. У-ху-ху-ху. Ребята, это уже качает, слушайте. Да, чё, ты знаешь, такое более такое бразильское идет, знаешь, это, Да. прям вот так вот, вот так вот. Ага. Теперь-то нам нужна как бы основа всей музыки, да? Основа То есть музыки? Всей аранжировки. То есть мы сделали, и получается нам нужны какие-нибудь трубы. И, например, вот такие трубы. А, это... Стой, подожди. Вместо этого и можно поставить любой, да, типа, как бы? И Любой пианино, и другой звук, гитару. конечно, да. Я могу даже поставить вот, типа, и вот это, с этого можно, типа, сделать, да? Ну, это скорее он не несет Ну, это как- это никаких, более к биту, Скорее наверное, можно да? у там, я не знаю. А, все, Ага. понял. Ну, мы взяли трубы. Ага. Угу. Да, и их надо порезать как-то. Ну, потому что там есть один кусок, который мне не понравился. Ну, в общем, Угу. получаем вот такую картинку. Плюс мы еще к этому добавим синтезатор. Синтезатор. Да. Ну, отдельно можно, да, вот синтезатор послушать? Сейчас послушаем. То есть Дорогие щас друзья, мы сейчас в прямом эфире делаем для вас музыку. Вау. Тут тональность соль минор, да? И пропишем так. Это бас. Да, это будет бас. Ага. То есть это для разгона просто. Для разгона, то есть, Ага. не, который вот так, щас, щас что-то будет, да, типа? Да, да. И мы сюда его поставим. Угу. Оу. Тихо, стой, щас, щас, щас. Ща. И тут щас этот же звук, я его скопирую, переверну, чтобы как-то поинтереснее было. И в этот момент он будет так И все вот переходить. это щас соединяется с Да, битом. щас с битом будет соединяться. Щас с битом? А где ты, ты, ты? Она же с этим должна звучать. Да, вот, кстати, надо быстренько порезать. Получим вот такой луп, если мы нарежем вот этот, вот эти трубы. Ага, эти трубы. Та-ра-ра-тан. Так, и мы получаем по итогу вот такой луп. А, она более по-другому начала звучать, да, как бы? И Да. сейчас все это соединяется, да? Да. Может считать, уже проект готов? Да. Давайте. Все, Ну, смотри, давайте, давайте. Рыба, да, и плюс я из этого же, как, из этих же труб сделал же бас, сам же бас. Вот примерно так он получается. А, это другой бас, чем в начале. Ага, ладно, давай тогда. Полностью все вот это соедини. И сейчас. Давай. И- За несколько тактов, да. Нет, сейчас я еще тут кое-что сделаю. Вот так. Все. Сначала, да? Все, все уже, проект готов? Да. Ну, Итак, рыба ребята, вот такая дорогие получается. телезрители, перед вашими глазами только что родился трек от Ayamat Production. Давайте послушаем, что же из этого вышло. Сейчас мы все это соединим и, что, и как это будет звучать. Слушай, да ты жесткий. Вот так вот. А ты говорил, у тебя час уходит на создание трека. Ну, для рыбы много не надо. То есть, чтобы... А, ты его тональность типа поменял Да. сейчас? А, да ты... Вот, примерно так это работает. Если по-быстрому. Да ты жесткий, я тебе говорю. А что ты вообще в Якутии забыл? И не- Почему ты не в Питере там где-нибудь в жестком месте? А музыкантов много таких? Таких? То есть... То есть... Ну, которые так быстро делают музыку. Да, я думаю, все. Все так могут, в принципе. То есть именно те, кто пишут музыку, да? А, ну, я как бы старался, да, вот FL Studio я открывал, и я там вообще ничего не понял. Но тут дело же такое, тут тут нужна усидчивость, то есть ознакомиться с интерфейсом самое главное. Ну, тут слишком много кнопок. Чтоб вы понимали, дорогие друзья, он тут везде тыкал, вот так вот перебегал мышкой, что-то делал. Я вообще ничего не понял, что там происходило. Но вышло классно, согласитесь. Этот, меня научишь вот так вот, сказать, вот, по-братски, на братской основе? За определенную цену. За определенную цену. Ладно, весь свой гонорар я вложу в тебя и буду учиться так. И я открою свою передачу про музыку. И буду тут каждый день делать прямую музыку для вас. Вот. Ну, классно, классно. Слушай, а немножко расскажи, какие у тебя планы по музыке? Ну, есть, конечно, планы. Развиваться дальше, то есть сделать какой-то большой проект. Развиваться дальше? А куда дальше развиваться? Вот это же есть развитие. Нет, Нет? мир не стоит на месте, надо развиваться вместе с ним. Я вот думаю, если ты бы здесь стоял где-то час, ты бы сделал абсолютный хит. Вот. Возможно. Тут Жестко. еще слова просто сверху накидывать какие-то. Отдельно голос записать, Да, вот этот вокал. это по-своему еще развивать будет трек. А под это вот реггетон, какие слова к тебе пришли? Вот? Да нет, я об этом почему-то не думал, да. Ну, конечно, Прям за щас. такое малое время попробуй сделать музыку. Это Да, да, да. Ладно, Аямат, я желаю тебе всего наилучшего. Спасибо. Развивайся в музыке. Но я не вижу дальше развития вот этого. Это просто вышка, это просто классно. И если есть дальше этого развития, то да, конечно, развивайся. Побольше тебе заказов в музыке, творческих Спасибо. успехов. И передай всем пацанам Кактус Гэнга от меня привет большой. Окей, Вот. передам обязательно. Ну ладно, все. Давай, спасибо. Итак, дорогие друзья, перед вами был Александр Аямат. А также, дорогие друзья, если вы пропустили наши выпуски, можете зайти на YouTube-канал и там посмотреть повторное. Так что увидимся в следующую пятницу. Не забудь заварить чай, и в 7:30 мы увидимся. До скорой встречи. Всем пока.